see räägib turvatsoonidest või nagu soovist kontrollida ruumi või tekitada endale sellist turvalist mulli, kus on hea olla, kus on kindel, mis tööb kõik sisse, mis läheb välja. Aga no samas on nagu selline olukord, et kuigi nagu sellised turvalised kohad on turvalised ja hästi toredad, siis sa ei taha seal olla ka. Või mõnikord võib juhtuda, et sa ehitad müüri natuke liiga kõrgele ja siis juba tekib selline hirm, aga ma ei teagi, kas ma nagu oskan teiselt pool müüriga olla või ma nende müürideta. Ja siis ongi sellised, taks välja, taks jäädi sisse. Ja siis võib juhtuda, et sa kas sa sellisest ärevusest, et vahepeal kaevud veel sügavamale või siis nagu purtsatad välja kuidagi. On päris mitu asja on tõesti nagu väga installatiivsed lihtsalt, midagi on kokku pandud. Aga mõni asja on nagu on olnud rohkem aega vaeva ja siis on nagu juba tundub, et on nagu mingisugune rohkem sükka objekt. Aga mingil mõel see kindlasti on feministlik. Ma kasutan oma isikliku materjali, on sükka, no naiseks olemise teemad on see ikkagi, et noh, sükka täiesti sükka pehmo versioon on see. Me oleme siin Tartus praegu, perifeerias, tea, mis tahad, kedagi niimoodi kotsi. Et nagu, et siin saalis on vabalt olla mingi täiega feministlik kunstnik. Poeetiline, no see kõlab hästi ju. Millegi pärast mulle tundub, et poeetiline on naiselikum ja abstraktnem mehelikum. Ma olen väga siit luuletaja, ma olen üritanud näiteks Tiinega luuletada, kui kohutav, aga siis kui see tuleb vähemalt kujundi keeles välja, siis on ju vahva. Et no, poeetiline on eks tule vist mõneti siuke, no, nii üle kasutatud natukene, et ega sa ei saa enam aru, mis asi see on siis. Kui sa nagu hästi intuitiivselt või poeetiliselt nagu teed, siis ongi nagu tavaste oht, et noh, sa pead üle tšekkima ennast. Ja see on suhteliselt tema meeldiv. Sa tahaksid olla ju loomingulisetus kõigeltki vaba, et nagu, mis mõttes ma nüüd hakkan ennast mingit sensuuri tegema. Ma vist nagu ei tohiks seda teha. Ja siis on nii, et teeme. Siis nagu nii tore. Peki see kõik. Muidugi teeme nii nüüd. Need harvad hetked, kus ma olen ise olnud näitustele, siis ma olen lihtsalt nagu vau, wow, nii saab ka mõelda või nagu mitte, et siin nii saab mõelda, et see on nii originaalne või et seal on mingisugune inimlik lähedus. Äkki on seal mingi lugu, mis hästi puudutab või et keegi on midagi sõnadesse pandud, mida ma ei ole ise oskanud või sõnastada või ma ei ole teanud, et ma tahaks üldse sõnastada. Ja on siis kujundi keeles või päriselt tekstina. Et just need et mulle väga meeldiks nagu selles mõttes, et see, mis ma teen, et see puudutakse inimesi, et nad mingi. Et vaatad, ma olen nagu nii mõelnud, aga ma ei teadnud, et ma nii mõtlesin. Ja siin on see olemas, see mõte. Mingi kujul. Mulle meeldiks see.